Nyakubahwa umushikiranganje wa mbere ahejeje kwakira userukira igihugu ca Tanzania hano mu Burundi, Gelasius Gaspar Byakanwa. Bukaba bwari ubwa mbere babonanye kuva yinjiye muri ayo mabanga yo guserukira igihugu ciwe ca Tanzania hano mu Burundi. Uwo mubonano kandi ukaba ahanini warushimikiye ku gukomeza imigenderanire no gufashanya vyamye hagati y'u Burundi n'igihugu ca Tanzania. Bose rero uko ari babiri bakaba bashimye uko iyo migenderanire yifashe. Mukaba muzi ko iyo migenderanire ari ya kera cane. Ikindi kandi bashimikiye ko bashimikiye ku bijanye n'imigenderanire, umubano mwiza hagati y'intara ziri ku mbibe. Bakaba bashimye uko izo ntara zibanye, kuko umutekano ari wose kuri izo ntara, kandi abarongoye izo ntara bakaba babonana iyo bikenewe. Ikindi kandi gihari nuko hari inkino zitunganywa hagati y'intara ya Makamba n'intara ya Kigoma mu bijanye n'umupira w'amaguru. Bakaba babonye ko tunganywa ku ntara zitandukanye zihuza imbibe z'igihugu cacu n'ica Tanzania, uretse mu mupira w'amaguru hakaba inkino za volleyball, iza basketball canke izindi. Bashimye kandi uburyo uruja n'uruza rwifashe neza, haba ingendo z'abantu canke uguhanahana ibidandazwa. Kubahwa umushikiranganje wa mbere akaba yamenyesheje uwo aserukira igihugu ca Tanzania hano mu Burundi ko yoza yisanga, kuko igihugu ca Tanzania ni kibanyi kandi ni igihugu kivukanye. Hanyuma umushikiranganje wa mbere akaba yamenyesheje ko amatora amaze kurangira yo mu 2025, ibintu bizoca bimera neza cyane gusumba, kuko hazoba hari babura amatari b'intara zibiri hano mu Burundi, na Tanzania ikaba ifise zibiri. Bakaba rero bazosigara babura amatari babiri bo muri Tanzania na Burundi, bakaba bazoba basigaye bavugana ari babiri gusa. Uwuserukira rero Tanzania mu Burundi akaba yaboneyeho akaryo ko kushimira leta y'u Burundi n'abarundi bose, kuko kuva gishika yakiriwe neza. Mbere akaba yaraboneyeho n'akaryo ko gutemberera intara zimwe zimwe z'igihugu cacu. Yaciye kandi aboneraho gukeza leta y'u Burundi n'abarundi kandi kubera imigambi y'iterambere itandukanye bamaze gushikako. Aha tukamenyesha ko igihugu c'u Burundi na Tanzania bamaze gusinyiranira amasezerano menshi, haba mu gufashanya canke imigenderanire y'igihugu cacu na hamwe rero na Tanzania.